Ko e efiafi ni, te tau talanoa ai ki he ʻofa ʻa e ʻOtua. Fē pē feituʻu ke fanongo mei ai, ʻiloʻi ʻoku ʻofa lahi atu ʻa e ʻOtua kiate koe. ʻI ai e taimi ʻoku faʻa sītuʻa ai hoto maheni ofi mo e fāmili. Ka ko e ʻOtua pē taha ʻoku ne kei tuʻu ʻi hoto tafaʻaki, neongo pe ʻoku fēfē ʻete kiʻi fakafeangai. He ko e ʻOtua ʻoku fai manavaʻofa, pea ko ʻene ʻofa ʻoku taʻefilifilimānako. ʻI he mamata ʻa Sīsū ki he fuʻu kakai tokolahi ne haʻu ke fanongo ki heʻene malanga, naʻe langa hono fatu ʻi he ʻofa kiate kinautolu, pea ne fekau ʻene kau ako ke fafanga kinautolu ke ʻoua te nau foki fiekaia ki ʻapi. Pea ʻoku pehē pē ʻa e langa ʻa e fatu ʻo Sīsū ʻi he ʻofa mai kiate koe. Ko hoʻo faingataʻaʻia mo hoʻo mamahi ʻoku ne ongoʻi. ʻAmanaki ke fai ʻetau lotu, kole atu ke kātaki, kuikui ʻi he taimi ni, ʻo fakalaulauloto ki he ngaahi mana mo e ʻofa lahi ʻa e ʻOtua kuo ne fai maʻau mo hoʻo fāmili. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua fai meesi mo manavaʻofa, ʻoku fonu homau ngutu ʻi he fakamālō mo e fakafetaʻi atu kiate koe ʻi hoʻo ʻofa ʻaufuatō naʻe fai ʻi he kolosi, kae lava ke mau maʻu ʻa e moʻui taʻengata. Hifo ho Laumālie ʻo fakapulupuluʻaki ʻa e tokotaha ʻoku fanongo ko eni, pea ke ne ʻiloʻi ʻoku ke ʻofa lahi maʻu ai pē kiate ia, ʻo tatau ai pē pe ko e hā ʻa e tūkunga ʻene moʻui. Ke ne manatu maʻu pē ko e ʻOtua fai meesi koe mo faʻa fakamolemole. Tāpuakiʻi mo fakafonu ʻofa ʻene moʻui ʻi he pō ko eni. ʻI he huafa pē ʻo Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻI hoʻo fanongo ki he ngaahi potu folofola ʻa e ʻOtua, fakaʻataʻatā ho fakakaukau, fakafiemālie ho loto, kae lava ke ke maʻu ʻa e nonga mo e fiemālie ʻa e ʻOtua ʻi hoʻo mohe ʻi he pō ko eni. Sione vahe 3, veesi 16. He naʻe ʻofa pehē ʻa e ʻOtua ki māmani, ko ia naʻa ne foaki hono ʻAlo tofu pē taha ne fakatupu, koeʻuhi ko ia kotoa pē ʻoku tui pīkitai kiate ia, ke ʻoua naʻa ʻauha, kae maʻu ʻa e moʻui taʻengata. Loma vahe 8, veesi 37 ki he 39. ʻIkai, ka ʻi he ngaahi meʻa ni kotoa pē ʻoku tau ikuna noa pē, ʻiate ia naʻa ne ʻofaʻi kitautolu. Seuke, ʻoku te tui ʻe ʻikai lava ʻe he mate, pe ko e moʻui, pe ko ha kau ʻāngelo, pe ko ha kau pule, pe ko ha ngaahi meʻa ʻoku lolotonga ni, pe ko ha ngaahi meʻa ka hoko mai, pe ko ha ngaahi mālohi, pe ko ha māʻolunga, pe ko ha loloto, pe ko ha meʻa ʻe taha ʻi natula, ʻe ʻikai te ne lava ke motuhi kitautolu mei he ʻofa ʻa e ʻOtua, ʻa ia ʻoku ʻia Kalaisi Sīsū ko hotau ʻEiki. Saame 86, veesi 15. Ka ko koe, ʻAtonai, ko e ʻOtua ʻaloʻofa mo angalelei, tuai ki he houhau, pea fonu ʻi he kelesi mo e moʻoni. ʻUluaki Sione vahe 3, veesi 16 ki he 18. Ko e meʻa ko eni ʻoku tau ʻilo moʻoni ai ki he ʻofa, ʻa e liʻaki ʻene moʻui ʻe heʻene ʻAfio, koeʻuhi ko kitautolu. Pea ko kitautolu foki ʻoku totonu ke tau liʻaki ʻetau moʻui, koeʻuhi ko e kāinga. Ka ʻilonga ʻa ia ʻoku ne maʻu ʻa e meʻa ʻo māmani, mo ne sio ki hono tokoua ʻoku ne masiva, ka ne taʻofi hono fatu meiate ia, pea ʻoku nofo fēfē ʻi he tokotaha ko ia ʻa e ʻofa ki he ʻOtua? Siʻi fānau, ʻoua naʻa tau ʻofa ʻaki ha lea pē, ʻumaʻā ʻaki hotau ʻelelo pē, ka tau fai ʻi ngāue mo fai ʻi moʻoni ʻetau ʻofa. ʻUluaki Sione vahe 4, veesi 9 mo e 10, mo e veesi 16 mo e 17. Ko eni ia ʻa e meʻa kuo fakahā ai ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua ʻiate kitautolu, ʻa e fekau atu ki māmani ʻe he ʻOtua hono ʻAlo tofu pē taha ne fakatupu, koeʻuhi ke tau moʻui ʻiate ia. Ko eni ia ʻa e meʻa ʻoku ʻi ai ʻa e ʻofa, ʻo ʻikai ko e pehē naʻa tau feia ha ʻofa ki he ʻOtua ʻe kitautolu, ka ko ʻene ʻofaʻi kitautolu ʻe heʻene ʻAfio, mo ne fekau atu hono ʻAlo moʻo fakatupu hōifuaʻanga, koeʻuhi ko ʻetau ngaahi hia. Pea ko kitautolu, kuo tau ʻilo moʻoni, pea kuo tau tui ki he ʻofa ʻa e ʻOtua ʻiate kitautolu. Ko e ʻOtua ko e ʻofa, pea ko ia ʻoku nofo maʻu ʻi he ʻofa, ʻoku ne nofo maʻu ʻi he ʻOtua, pea ʻoku nofo maʻu ʻa e ʻOtua ʻiate ia. Ko e meʻa ko eni ko e fakahaohaoa ʻo e kau ʻofa mo kitautolu, ʻa ʻetau loto lahi ʻi he ʻaho ʻo e fakamaau. He hangē ko ʻene ʻAfio ʻaʻana, ʻoku pehē mo kitautolu ʻi he maama ko eni. Sione vahe 15, veesi 13. Talaʻehai ʻoku ʻi ai ha ʻofa ʻa ha taha ʻe lahi ʻi he ʻofa ko ē, ke ne liʻaki ʻene moʻui koeʻuhi ko hono ngaahi kaumeʻa. Kalētia vahe 2, veesi 20. Kuo tutuki au ki he kolosi mo Kalaisi. Pea ko ʻeku moʻui ʻoku fai, ʻoku ʻikai kei ko au, ka ko e moʻui ʻoku fai ʻe Kalaisi ʻiate au. ʻIo, ko e moʻui ʻoku ou fai ʻeni ʻi he kakano, ko e moʻui ʻi he tui. Ko e tui ki he ʻAlo ʻo e ʻOtua, ʻa ia naʻa ne ʻofeina au, mo ne foaki ia ʻe ia ke pekia koeʻuhi ko au. Selemaia vahe 29, veesi 11. He ʻoku ou ʻilo pē ʻa e ngaahi fakakaukau ʻoku ou fakakaukau kiate kimoutolu, ko Sihova ia mei he Taʻehāmai. Ko e ngaahi fakakaukau lelei, ʻo ʻikai siʻo kovi, ke ʻange kiate kimoutolu ha ʻamui mo ha ʻamanaki. Selemaia vahe 31, veesi 3. Kuo hā ʻa Sihova kiate au mei he potu mamaʻo na, ʻo ne folofola mai, Tala atu, kuo u ʻofaʻi koe ʻaki ha ʻofa taʻengata. Ko ia, kuo u toloaki maʻau ʻa e meesi. Loma vahe 5, veesi 8. Ka ko e ʻOtua, ʻoku ne fakahā ʻa e moʻoni ʻo ʻene ʻofa ʻaʻana kiate kitautolu, ʻi he pekia ʻa Kalaisi maʻatautolu, lolotonga ʻoku tau kei angahala. Mātiu vahe 15, veesi 32. Pea ui ange ʻe Sīsū ʻene kau ako, ʻo ne pehē, ʻOku langa hoku fatu ʻi he ʻofa ki he kakai ni. He ko e ʻaho tolu mālō ʻeni mo ʻenau nofo mai, pea ʻoku ʻikai haʻanau meʻa tokoni, pea ʻoku ʻikai te u loto ke tukuange kinautolu fiekaia, naʻa ʻiloange te nau pongingia ʻi he hala. Teutalōnome vahe 7, veesi 9. Ko ia, ke ke ʻilo ko Sihova ko ho ʻOtua, ko ʻElohimi pē ia. Ko e ʻOtua falalaʻanga, ʻa ia ʻoku ne fakaai ʻene fuakava mo ʻene meesi kiate kinautolu ʻoku ʻofa kiate ia, mo kinautolu ʻoku tauhi ʻene ngaahi tuʻutuʻuni, ʻo fai atu ki he afeʻi toʻutangata. Sefanaia vahe 3, veesi 17. ʻOku lotolotoi ʻiate koe ʻa Sihova ko ho ʻOtua, ko e helo ia ʻoku fai fakamoʻui. Te ne patapatakā ʻiate koe heʻene fiefia, kuo aʻu ʻene ʻofa ki he nonga. ʻOku ne tomeʻe ʻiate koe mo mavava. ʻEfesō vahe 2, veesi 4 ki he 6. Ka ko e ʻOtua, ʻa ia ʻoku ne mohu ʻaloʻofa, ko e meʻa ʻi he ʻofa lahi, ʻa ia naʻa ne ʻofeina ʻaki ʻa kitautolu, neongo kuo tau mate ʻi he ngaahi talangataʻa, naʻa ne kaungā fakamoʻui hake kitautolu mo Kalaisi. Pea ne kaungā fokotuʻu kitautolu mo ia, mo ne kaungā fakanofo mo ia ʻi he ngaahi fetuʻu ʻo langi ʻia Kalaisi Sīsū. ʻUluaki Pita vahe 5, veesi 6 mo e 7. Ko ia, mou fakavaivaiʻi kimoutolu ʻi he lalo nima māfimafi ʻo e ʻOtua, koeʻuhi ke ne hākeakiʻi kimoutolu ʻo ka hoko hono taimi. ʻO mou lī atu ā hono kotoa ʻo hoʻomou loto moʻua ki heʻene ʻAfio, he ʻoku ne mamahiʻi kimoutolu. ʻUluaki Kalonikali, vahe 16, veesi 34. Fakafetaʻi kia Sihova, he ʻoku lelei ia, he ʻoku tolonga ʻo taʻengata ʻene ʻaloʻofa. Saame 107, veesi 8 mo e 9. ʻE, ke nau fakafetaʻi kia Sihova, koeʻuhi ko ʻene ʻaloʻofa, mo ʻene ngaahi ngāue fakaofo maʻa e hakoʻi tangata. He ʻoku ne fakamākona ʻa e laumālie holi, pea ko e loto ʻoku fiekaia, ʻoku ne fakapito ʻi he lelei. Saame 36, veesi 5 mo e 6. ʻE Sihova, ʻoku ʻasi ʻi he ngaahi langi ʻa hoʻo ʻaloʻofa. ʻOku aʻu hoʻo fai moʻoni ki he ngaahi ʻaona. ʻOku hangē ko e ngaahi moʻunga ʻa ʻOtua ʻa hoʻo faitotonu. Nehemaia vahe 9, veesi 17. Pea naʻe ʻikai te nau loto ke talangofua, pea naʻe ʻikai te nau manatu hoʻo ngaahi meʻa fakaofo, ʻa ia kuo ke feia ʻi hoʻo feangai mo kinautolu. Ka nau fakakekeva honau kia, pea ʻi heʻenau angatuʻu, naʻa nau fokotuʻu ha kapiteni ke nau foki ki heʻenau nofo pōpula. Ka ko e ʻOtua mohu fakamolemole ʻa e ʻAfiona, ko e angalelei mo ʻaloʻofa, tuai ki he houhau, pea fonu ʻi he kelesi, pea naʻe ʻikai te ke liʻaki kinautolu. Sione vahe 14, veesi 34 mo e 35. Ko e tuʻutuʻuni foʻou ʻoku ou tuku kiate kimoutolu, ke mou feʻofaʻaki. Hangē ā ko ʻeku ʻofaʻi kimoutolu, ke pehē foki hoʻomou feʻofaʻaki. Ko e meʻa ko ē ʻe ʻilo ai ʻe he kakai kotoa pē ko e kau ako kimoutolu ʻaʻaku, ʻo kapau ʻe ai haʻamou feʻofaʻaki. ʻUluaki Kolinitō vahe 13, veesi 13. ʻAua, ka ʻoku tolonga pē ʻa tui, ʻa ʻamanaki, ʻa ʻofa, ʻa e tolu ni pē, pea ko honau tuʻukimuʻa ko ʻofa. 2 Kolinitō vahe 5, veesi 14. ʻIo, ʻoku loki kimautolu ʻe he ʻofa ʻa Kalaisi, he naʻe pehē ʻemau fakakaukau: Naʻe mate ha tokotaha ko e fetongi ʻo e kakai kotoa pē, pea tā naʻe mate ai kotoa pē. Saame 119, veesi 64. ʻOku fonu ʻa māmani, ʻe Sihova, ʻi hoʻo ʻofa. Ako kiate au hoʻo ngaahi fekau na. Sione vahe 3, veesi 16. He naʻe ʻofa pehē ʻa e ʻOtua ki māmani, ko ia naʻa ne foaki hono ʻAlo tofu pē taha ne fakatupu, koeʻuhi ko ia kotoa pē ʻoku tui pīkitai kiate ia, ke ʻoua naʻa ʻauha, kae maʻu ʻa e moʻui taʻengata. Loma vahe 8, veesi 37 ki he 39. ʻIkai, ka ʻi he ngaahi meʻa ni kotoa pē ʻoku tau ikuna noa pē, ʻiate ia naʻa ne ʻofaʻi kitautolu. Seuke, ʻoku te tui ʻe ʻikai lava ʻe he mate, pe ko e moʻui, pe ko ha kau ʻāngelo, pe ko ha kau pule, pe ko ha ngaahi meʻa ʻoku lolotonga ni, pe ko ha ngaahi meʻa ka hoko mai, pe ko ha ngaahi mālohi, pe ko ha māʻolunga, pe ko ha loloto, pe ko ha meʻa ʻe taha ʻi natula, ʻe ʻikai te ne lava ke motuhi kitautolu mei he ʻofa ʻa e ʻOtua, ʻa ia ʻoku ʻia Kalaisi Sīsū ko hotau ʻEiki. Saame 86, veesi 15. Ka ko koe, ʻAtonai, ko e ʻOtua ʻaloʻofa mo angalelei, tuai ki he houhau, pea fonu ʻi he kelesi mo e moʻoni. ʻUluaki Sione vahe 3, veesi 16 ki he 18. Ko e meʻa ko eni ʻoku tau ʻilo moʻoni ai ki he ʻofa, ʻa e liʻaki ʻene moʻui ʻe heʻene ʻAfio, koeʻuhi ko kitautolu. Pea ko kitautolu foki ʻoku totonu ke tau liʻaki ʻetau moʻui, koeʻuhi ko e kāinga. Ka ʻilonga ʻa ia ʻoku ne maʻu ʻa e meʻa ʻo māmani, mo ne sio ki hono tokoua ʻoku ne masiva, ka ne taʻofi hono fatu meiate ia, pea ʻoku nofo fēfē ʻi he tokotaha ko ia ʻa e ʻofa ki he ʻOtua? Siʻi fānau, ʻoua naʻa tau ʻofa ʻaki ha lea pē, ʻumaʻā ʻaki hotau ʻelelo pē, ka tau fai ʻi ngāue mo fai ʻi moʻoni ʻetau ʻofa. ʻUluaki Sione vahe 4, veesi 9 mo e 10, mo e veesi 16 mo e 17. Ko eni ia ʻa e meʻa kuo fakahā ai ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua ʻiate kitautolu, ʻa e fekau atu ki māmani ʻe he ʻOtua hono ʻAlo tofu pē taha ne fakatupu, koeʻuhi ke tau moʻui ʻiate ia. Ko eni ia ʻa e meʻa ʻoku ʻi ai ʻa e ʻofa. ʻO ʻikai ko e pehē naʻa tau feia ha ʻofa ki he ʻOtua ʻe kitautolu, ka ko ʻene ʻofaʻi kitautolu ʻe heʻene ʻAfio, mo ne fekau atu hono ʻAlo moʻo fakatupu hōifuaʻanga, koeʻuhi ko ʻetau ngaahi hia. Pea ko kitautolu, kuo tau ʻilo moʻoni, pea kuo tau tui ki he ʻofa ʻa e ʻOtua ʻiate kitautolu. Ko e ʻOtua ko e ʻofa. Pea ko ia ʻoku nofo maʻu ʻi he ʻofa, ʻoku ne nofo maʻu ʻi he ʻOtua, pea ʻoku nofo maʻu ʻa e ʻOtua ʻiate ia. Ko e meʻa ko eni ko e fakahaohaoa ʻo e kau ʻaʻofa mo kitautolu, ʻa ʻetau loto lahi ʻi he ʻaho ʻo e fakamaau. He hangē ko ʻene ʻAfio ʻaʻana, ʻoku pehē mo kitautolu ʻi he maama ko eni. Sione vahe 15, veesi 13. Talaʻehai ʻoku ai ha ʻofa ʻa ha taha ʻe lahi ʻi he ʻofa ko ē, ke ne liʻaki ʻene moʻui koeʻuhi ko hono ngaahi kaumeʻa. Kalētia vahe 2, veesi 20. Kuo tutuki au ki he kolosi mo Kalaisi. Pea ko ʻeku moʻui ʻoku fai, ʻoku ʻikai kei ko au, ka ko e moʻui ʻoku fai ʻe Kalaisi ʻiate au. ʻIo, ko e moʻui ʻoku ou fai eni ʻi he kakano, ko e moʻui ʻi he tui. Ko e tui ki he ʻAlo ʻo e ʻOtua, ʻa ia naʻa ne ʻofeina au, mo ne foaki ia ʻe ia ke pekia koeʻuhi ko au. Selemaia vahe 29, veesi 11. He ʻoku ou ʻilo pē ʻa e ngaahi fakakaukau ʻoku ou fakakaukau kiate kimoutolu, ko Sihova ia mei he Taʻehāmai. Ko e ngaahi fakakaukau lelei, ʻo ʻikai siʻo kovi, ke ʻange kiate kimoutolu ha ʻamui mo ha ʻamanaki. Selemaia vahe 31, veesi 3. Kuo hā ʻa Sihova kiate au mei he potu mamaʻo na, ʻo ne folofola mai, Tala atu, kuo u ʻofaʻi koe ʻaki ha ʻofa taʻengata. Ko ia, kuo u toloaki maʻau ʻa e meesi. Loma vahe 5, veesi 8. Ka ko e ʻOtua, ʻoku ne fakahā ʻa e moʻoni ʻo ʻene ʻofa ʻaʻana kiate kitautolu, ʻi he pekia ʻa Kalaisi maʻatautolu, lolotonga ʻoku tau kei angahala. Mātiu vahe 15, veesi 32. Pea ui ange ʻe Sīsū ʻene kau ako, ʻo ne pehē, ʻOku langa hoku fatu ʻi he ʻofa ki he kakai ni. He ko e ʻaho tolu mālō eni mo ʻenau nofo mai, pea ʻoku ʻikai haʻanau meʻa tokoni, pea ʻoku ʻikai te u loto ke tukuange kinautolu fiekaia, Naʻa ʻiloange te nau pongingia ʻi he hala. Teutalōnome vahe 7, veesi 9. Ko ia, ke ke ʻilo ko Sihova ko ho ʻOtua, ko ʻElohimi pē ia. Ko e ʻOtua falalaʻanga, ʻa ia ʻoku ne fakaai ʻene fuakava mo ʻene meesi kiate kinautolu ʻoku ʻofa kiate ia, mo kinautolu ʻoku tauhi ʻene ngaahi tuʻutuʻuni, ʻo fai atu ki he afeʻi toʻutangata. Sefanaia vahe 3, veesi 17. ʻOku lotolotoi ʻiate koe ʻa Sihova ko ho ʻOtua, ko e helo ia ʻoku fai fakamoʻui. Te ne patapatakā ʻiate koe heʻene fiefia, kuo aʻu ʻene ʻofa ki he nonga. ʻOku ne tomeʻe ʻiate koe mo mavava. ʻEfesō vahe 2, veesi 4 ki he 6. Ka ko e ʻOtua, ʻa ia ʻoku ne mohu ʻaloʻofa, ko e meʻa ʻi he ʻofa lahi, ʻa ia naʻa ne ʻofeina ʻaki ʻa kitautolu, neongo kuo tau mate ʻi he ngaahi talangataʻa, naʻa ne kaungā fakamoʻui hake kitautolu mo Kalaisi, pea ne kaungā fokotuʻu kitautolu mo ia, mo ne kaungā fakanofo mo ia ʻi he ngaahi fetuʻu ʻo langi ʻia Kalaisi Sīsū. ʻUluaki Pita vahe 5, veesi 6 mo e 7. Ko ia, mou fakavaivaiʻi kimoutolu ʻi he lalo nima māfimafi ʻo e ʻOtua, koeʻuhi ke ne hākeakiʻi kimoutolu ʻo ka hoko hono taimi. ʻO mou lī atuā hono kotoa ʻo hoʻomou loto moʻua ki heʻene ʻAfio, he ʻoku ne mamahiʻi kimoutolu. ʻUluaki Kalonikali, vahe 16, veesi 34. Fakafetaʻi kia Sihova, he ʻoku lelei ia, he ʻoku tolonga ʻo taʻengata ʻene ʻaloʻofa. Saame 107, veesi 8 mo e 9. ʻE, ke nau fakafetaʻi kia Sihova, koeʻuhi ko ʻene ʻaloʻofa, mo ʻene ngaahi ngāue fakaofo maʻa e hakoʻi tangata. He ʻoku ne fakamākona ʻa e laumālie holi, pea ko e loto ʻoku fiekaia, ʻoku ne fakapito ʻi he lelei. Saame 36, veesi 5 mo e 6. ʻE Sihova, ʻoku ʻasi ʻi he ngaahi langi ʻa hoʻo ʻaloʻofa. ʻOku aʻu hoʻo fai moʻoni ki he ngaahi ʻaona. ʻOku hangē ko e ngaahi moʻunga ʻa ʻOtua ʻa hoʻo faitotonu. Nehemaia vahe 9, veesi 17. Pea naʻe ʻikai te nau loto ke talangofua. Pea naʻe ʻikai te nau manatu hoʻo ngaahi meʻa fakaofo, ʻa ia kuo ke feia ʻi hoʻo feangai mo kinautolu. Ka nau fakakekeva honau kia, pea ʻi heʻenau angatuʻu, naʻa nau fokotuʻu ha kapiteni ke nau foki ki heʻenau nofo pōpula. Ka ko e ʻOtua mohu fakamolemole ʻa e ʻAfiona. Ko e angalelei mo ʻaloʻofa. Tuai ki he houhau, pea fonu ʻi he kelesi. Pea naʻe ʻikai te ke liʻaki kinautolu. Sione vahe 14, veesi 34 mo e 35. Ko e tuʻutuʻuni foʻou ʻoku ou tuku kiate kimoutolu, ke mou feʻofaʻaki. Hangē ā ko ʻeku ʻofaʻi kimoutolu, ke pehē foki hoʻomou feʻofaʻaki. Ko e meʻa ko ē ʻe ʻilo ai ʻe he kakai kotoa pē ko e kau ako kimoutolu ʻaʻaku, ʻo kapau ʻe ai haʻamou feʻofaʻaki. ʻUluaki Kolinitō vahe 13, veesi 13. ʻAua, ka ʻoku tolonga pē ʻa tui, ʻa ʻamanaki, ʻa ʻofa, ʻa e tolu ni pē, pea ko honau tuʻukimuʻa ko ʻofa. 2 Kolinitō vahe 5, veesi 14. ʻIo, ʻoku loki kimautolu ʻe he ʻofa ʻa Kalaisi, he naʻe pehē ʻemau fakakaukau: Naʻe mate ha tokotaha ko e fetongi ʻo e kakai kotoa pē, pea tā naʻe mate ai kotoa pē. Saame 119, veesi 64. ʻOku fonu ʻa māmani, ʻe Sihova, ʻi hoʻo ʻofa. Ako kiate au hoʻo ngaahi fekau na. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua fai meesi mo manavaʻofa, ʻoku fonu homau ngutu ʻi he fakamālō mo e fakafetaʻi atu kiate koe ʻi hoʻo ʻofa ʻaufuatō naʻe fai ʻi he kolosi, kae lava ke mau maʻu ʻa e moʻui taʻengata. Hifo ho Laumālie ʻo fakapulupulu ʻaki ʻa e tokotaha ʻoku fanongo ko eni, pea ke ne ʻiloʻi ʻoku ke ʻofa lahi maʻu ai pē kiate ia, ʻo tatau ai pē pe ko e hā ʻa e tūkunga ʻene moʻui. Ke ne manatu maʻu pē ko e ʻOtua fai meesi koe mo faʻa fakamolemole. Tāpuakiʻi mo fakafonu ʻofa ʻene moʻui ʻi he pō ko eni. ʻI he huafa pē ʻo Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni.